Es un placer tomar sidra de Asturias, pero más aún lo es sabiendo que la sidra que consumes fomenta la cultura asturiana, fija población en zonas rurales y es una apuesta clara por el desarrollo de Asturias y la sostenibilidad. Porque traer la manzana de fuera suma donde el planeta necesita restar y resta donde Asturias necesita sumar. Somos el Consejo Regulador DOP Sidra de Asturias. Garantizamos que la sidra de Asturias se produzca exclusivamente utilizando variedades autorizadas de manzana asturiana en las mejores condiciones y siempre cultivadas en Asturias. Llevamos a cabo controles de calidad durante todas las fases del proceso. Plantación de pumares. Prensa. Proceso de elaboración. Embotellado y distribución. Además, promocionamos la sidra de Asturias, permitiendo que llegue cada vez a más personas como tú. Busca la marca Sidra de Asturias, la etiqueta con nuestro logo y el logo europeo de las denominaciones de origen.